Lumbajong ahavar arat atum Dhansing Kramsa aphan non kevangji MAC kilik aticket kehangpi. Lumbajong arat atum jasemet pet Langkaijan, Langve, Mijung lapen Tariadong arat atum non kevangji MAC kilik ahut BJP rat chari asong aticket Dhansing Kramsa aphan kehangpi. Non Hejong Therepo niphai pho arni Mijung ahavar arlo Longki Teron Sorkari Gaon Burha angkang keparlo arat kedo-an midu kachipi padopon. Lapuson midu kachehodai arni ahutsi rong sar, lar, kibi kithi, riso ejang atum penpensi Dhansing Kramsa aphan non kevangji MAC kilik BJP pen aticket kehangpi. Kedamtang ningkan ko-an pen loneta Lumbajong kedovek atum MAC, EM, CEM keman avepinlang pusi hadak arat atum ningjepon. Lasi rong arat atum non kedobom a CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen Assam a Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma atum aphan sitame Dhansing Kramsa aphan le MAC aticket pivek non pusi rat atum ahin pen kachiningri padopon. Rajiv Rongpi report, Karbi Daily News. Neli nangpachini apotlo pini ladak nelitum asorkari gaonbura Longki Teron ahong thengno along nelitum pijoi pansok hako pirtheng do ta pijoi pansok midu lidu chipi dokok. Lasi nelitum non rong asar ante chingrum chetongpetlo, alangli abhag meson kopai mesonsi alangli candidate manunji MDC thurunji pu laso ticket kehang pajot ke joi phang aphan pu alangli vangsi dak kadokave arong asar aphan ta chetong-etlo, chethan longlo. Neli kematha ateng, neli nomatha ateng mate itum Lumbajong aso peace puripik, ak CEM nangman abang dolo, EM nangman abang dolo, kethek ding nangman abang dolo tame, nelitum lathu nanglangle, pangkrang krang masi chetheklongverlo, nelitum kedang vang ta sungkrung, tovar ave, kedang vang sungkrung kesun, pon ta dikdar, lasi non abangke neli abangke la Lumbajong aso, daksi jonom vek, daksi amahang thekvek, daksi kethe, phisar phusar adim si kedolo, lasi neli kematha ateng pote kadokave dak Langkaijan pen ha 5 kilo tok dak amonit ke la Dhansing Kramsa aphan le ticket ta monjur dun nang, lapen mo vote kejok ni dak, ladak le joka juk dun ra pahai nang pulo. Lasi pahailo tangte itum aphan Lumbajong aso theklongpo, chipu dam aling tame chongton nang tame itum joikepo, tebok hepo, ha bang adel aso ke kechipu dam ta hai he, hai loving dam ya ta hai he si. Methang local amonit le pahai ra itum labang CEM kepaman ba, MDC kepaman ba itum rat chitodunde pulote, hai thekdepo, ticket ta palong nang, neli anam ta hai hangpilo, lapen itum rat det ta, ladak le cherap chitodun ra, ticket longlong te itum la jakong horak ta pidun nang, budi suri pidun nang, lapen itum kejok ani tame ining isivet, sarpi sarpo rong akrim angpha la ticket amen do-an, amen do-an ma itum rong heyan ta chethan chimumsi, ining isivet dodun ra, Lumbajong aso aphan pahai ba itum bor-i nangpo, haidet aphi tangte itum jikunu ke longle ba kavia sala name itum khang jake aphan, bang adet amonit ke dak Diphu Lumbajong nangchodetlo, lasi methang Lumbajong amonit. Nelitum Lumbajong aso khati akopai keme pini vanglo, ma ticket kethe keding, ilitum Lumbajong angkang along ke Lumbajong aso khati ke CEM ta kali, EM ta kali, bang akhei pen ase si Lumbajong aso khati amonit, lasi neli ke kachiningri ke Tuliram Ronghang akehai, lapen ha Himanta Biswa Sarma akehai, lahei atum anta, Bidya Sing Engleng alangli, halahei atum anta ticket abangke Lumbajong aso pura ticket nangpipi ason tai, ticket nangpipi tha. Laphansi ticket pi. Laphansi ticket pinangpo. Dhansing Kramsa ke Lumbajong aso khati lo apot, laphan ticket nangpipi tha. Lang cholu neli ke. Nangpipi vek nangpo. La kadokave itum sarpimar akru atum pen ta, nelitum Lumbajong along pen, nelitum a-candidate, nelitum la Dhansing Kramsa aphan de, itum kadokave CEM, EM atum aphan anta nangchiningri, ticket nangpipi tha, MP, MLA atum anta, lasi laphan ticket nangpipi vek non lapen lake Lumbajong aso vek lapen nelitum ta ticket nangpipi nangpo nangli abang ke. Dhansing Kramsa jongsi ticket kelong ta hai vek po. Nangtum ram vek bo. Nangtum kadokave atum ta ticket. Cherap dun nangpo.